1938 сыллаах ахсынньы үс күнүгэр Амма Бөтүгүттэн куһаҕан дьолго холкуос сүөһүтэ Уус Маайа оройуонугар Нуотура нэһилиэгэр от сии таххыбыт тахсыбыт ол таххыбытыгар онно таххаммын ахсынньы төрөөбүппүн холкуостаах дьиэ кэргэнигэр. Никитэн бэйэм Амма буоллаҕым олох дьиннээх. Онтон саас буолан кыстаан бараннар дойдуларыгар сүөһүлэрин киирдэхтэрэ дии. Уонна бүтэн начальнай оскуолатыттан биирэй кылааста үөрэммитим бэйэм. Оҕордохпуттан онно киһини дьохпуттан онно баар. Сэрии ыарахан сылларыттан сэрии уолларыгар үстээх үс саастаах этим. Эбиппин оттон онтон Өйүбүтүгэр сэттэлээх уол аҕыспар остуолум алтааллаах первый кылааска Бэтиҥ оскуола үөрэнэ киирбитим. Уонна бу быйыл Россия, Россия литература сыла буолбутунан уонна Улуу Кыайыы 70 сылынан Саха информационнай агентствота акция биллэрбитинэн онно бэйэм оттон суруйар киһи быһыытынан Аахсыйаҕа киирэммин кыттыахпын баҕараммын бу кэлэн олоробун. Оннуттан бэйэм санаабар бу суруйааччы киһиттэн бу эппиэттээх ылларга уопсайынан бэйэм санаабын эмиэ хайдах эрэ бар дьону кытта үллэстиэхпин баҕарар курдукпун. Ол иһин дьэ бүгүн кэлэммин бу кэпсээри олоробун. Оттон мин сэрии ылыгар анааммын Быйыл хас да хоһоону уруйдум. Ол хоһооннорум ордук сэрии сылларын оҕолоро диэн бэйэм олохпор-дьаһахпар сыһыаннаах буолан ол хаттаах эрэ ис туһугар олох туох курдук бэйэм санаам үчүгэй курдук. Онтуобун аҕаллым уонна убайым Тиги төрөөбүт убайым Петр Егорович Иванов диэн аахтаах 18 сааһын туолааттан сэриигэ барбыт. Ол баран Чернай муора кытыытыгар диэн ити Севастополь диэн куорат сэриитигэр ол онно аан бастаан сэриигэ киирбит 18 саастааҕар. Ол онно кини хорсунун иһин мэтээл ылбыт. Ол иһин бу убайбар анааммын Аллаахха диэн хоһоон суруйбутум. Онтугун ааҕан иһитиннэрэбин. Сэрии сылларын оҕолоругар сурук диэн хоһоон суруйбутум. Кырдьар мөлтүүр сааскытыгар, кыаммат түгэммэт кэмҥитигэр ханна-ханна тиийдигит, хайдах туох олордугут? Сиидэлэммит көлүөнэ сэрии сылларын оҕолоро. Сэрии аас-туор сылларыгар алдьархай атахтанан Суор кытта суолланан, эрэй эбии эҥэрдэһэн, араас ырыы тэнийэн, кутургуйа кууллуйан, трахома тунуйан, бүөр ырыыта бүрүүкээн, уҥуох сылдьыга олустаан, былчархай ырыы быгалаан, саһарар ырыы сабартаан, кыһыылаах ырыы кыттыһан, чэбиргэхтии хэтэрээн, үгүс оҕону ылбыта, үгүс киһини таппыта. Онно эһиги ордубут, атаххытын тэннии сыспыт, сылаас таҥаһы билбэтэх, сылбай уоһалыктаах, оонньоммотох оҕо саастаах, сиилилэммит көлүөнэ, сэрии сылларын оҕолоро ханна-ханна тиийдигит, хайдах-туох сырыттыгыт? Ийэни оҕону сүтэрэн, миинэҕин эттэммит-сииннэммит, тооромос лэппиэскэ туһатын истээххититтэн өйдөөбүт, таҥарайа аччыктаан, Өлөн иһэн өрүһүммүт, оту-маһы булкуйан, онон-манан аһаабыт, туһа киһини дэттэрэн, туох баҕарбытынан мөхсүбүт, кыракый сааспытыттан кыайыы туһугар кыттыспыт, тулуйаргытынан туһалаабыт, сатыыргытынан саппайдаспыт, тымныы хотоҥҥо тымтык тутан, ойбонтон уу баһан, оһох оттон чаанньык өрөн, охто-охто сиэтэн, тиил мастыы килэрийэн, тиит мастыы дьиэрээлиһэн, хатын мастыы хатын үлэни өрө тутан атаххытыгар турбут сиидэлэммит көлүөнэ сэрии сылларын оҕолоро ханна-ханна тиийдигит, хайдах-туох олордугут. Эһиги этигит буолбаат, эйэлээх олоҕу тутуспут, айдараабыт дэриэбинэлэри атаҕар туруоруспут, үөрэх сайдыы аартыгар үгүс дьону таһаарсыбыт, 8-9 пятилеткалар аармыы былааннарын ахсаабакка толорсубут, холкуос, совхоз сайдыытыгар өрөөбөккө үлэлээбит. Уһурба сирдэрин оҥорсубут, баамы кытта тутуспут, куораттары чэлгитиспит, дьоһун дьоннор этигит, солкуобайы ылбакка субуотунньукка сырсыбыт, кэлэр көлүөнэ ыччакка кэхтибэт акылааты ууруспут, хомуньуһуму тутууга хотуулаахтык хамсаммыт, дьоллоох олох туһугар туруулаһан мөккүспүт, хотор-кыайар хотойдор, хоһуун дьоннор хомсомуоллар. Күүстээх үлэни көрсүбүт, күрэҥсийбит баттахтаах, сиидэлэммит көлүөнэ сэрии сылларын оҕолоро ханна-ханна киирдигит, хайдах-туох олордугут? Уон аҕыскар саҥа үктэнээт, муодаһыннаах сэриигэ барбытын, ийэ сиргин көмүсүргүнэн даҕайаат, инникэм кыргыһыыга ааспытын Оннук ылбыт уол оҕо барахсан уйана-хатана биллэрэ, хараҥа күүстэрдиин хапсан хабырдыыстыынан үөлсэрэ. Улуу Кыайыыны аҕалар туһугар охсуһуу оҕонутугар охтубуттара, тыыннарын толуурбуттара, тыйыс саҕа чулуу уолаттара. Ийэ сирбититтэн сэбиэскэй сэриилэр өстөөх биһигин үүрэн таһаарбыттара, Берлиҥҥэ тиийэн тобохторун үлтүрүтэн Бүтэһиктээх кыйыны оҥорбуттара. Түөскэр көхсүгэр чөҥөрүйбүт баас ылан, төрөөбүт ыырыгар төннөн кэлбитин, алһа дьиэҕиттэн атааран хаалбыт алааһын дьонун махталын ылбытын, эккинэн хааҥҥынан көмүскээн аҕалбыт эйэлээх олоххо эйэлээх олоххун үлэнэн күүрбүтүн, кэнчээри ыччаккар кэс тылгын хаалларын кэхтибэт эрэллээх бу сиртэн барбытым.